Halo teman-teman, jumpa lagi di channel Kereta Api Thomas. Kali ini channel Kereta Api Thomas akan bermain dengan yang terbaru ya, kereta api kepala tengkorak dengan kereta api Thomas ya. Kita tunggu ya, rel kereta apinya jadi. Oh, di situ sudah ada kereta api hantu laba-laba hitam ya. Sebentar lagi, sesaat lagi kita akan bermain dengan kereta api kepala tengkorak dan kereta api Thomas. Tetap di channel Kereta Api Thomas, jangan lupa subscribe, like, dan share.